ជនជាតិទីគោរពនិងជាទីមេត្រីរបស់អង្គភាពបណ្ដាញព័ត៌មានខ្លួយខ្មែរនេះគឺជាហេតុការណ៍មួយដែលកើតមានឡើងនៅតាមបណ្ដោយផ្លូវជាតិលេខ 1បាទដែលឋិតនៅក្នុងភូមិចំឡងបាទឃុំកំពង់ប្រាសាទស្រុកប្រាសាទខេត្តព្រៃវែងបាទត្រូវបានរថយន្តព្រុសនិងរថយន្តសំយងមានការប្រលាក់គ្នាយ៉ាងពេញទំហឹងបណ្ដាលឲ្យភាគីម្ខាងដែលជាអ្នកបោះបោររថយន្តព្រុសនេះត្រូវបានស្លាប់ភ្លាមៗក្រោយពីបានបុកគ្នាយ៉ាងពេញទំហឹងហើយដោយ
ដែលយើងឃើញថារងការខូចខាតតិចតីអស់ទៅហើយនៅក្នុងរថយន្តនេះយើងឃើញថារងការខូចខាតបាទតិចតីមែនទែនហើយការបុកនេះទៀតសោតយើងមិនទាន់ដឹងថាបុកយ៉ាងណាទេឥឡូវយើងឃើញថាសាកសពគឺបានរលួយ បាទនៅក្នុងស្លាប់នៅលើរថយន្តទៅហើយហើយយើងសូមជម្រាបថានេះគឺស្លាកលេខរថយន្តគឺព្រោះដែលពាក់ស្លាកលេខគឺភ្នំពេញ ពី𝐃𝐵𝐢 𝐃𝐵𝐢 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 𝐃
ែកខាងមុខនៃរថយន្តសាំយ៉ុងនេះហើយយើងមិនទាន់ដឹងព័ត៌មានលម្អិតជុំវិញនៃគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍នេះគឺរថយន្តណាដែលធ្វើដំណើរទៅណាទេបន្តិចទៀតយើងនឹងធ្វើការសាកសួរក៏ដូចជាការសម្ភាសន៍ផ្ទាល់ជាមួយប្រជាពលរដ្ឋដែលគាត់ដឹងហើយការខាងលើបាទនេះសាកសពម្នាក់ទៀតហើយប្រិមិត្តទូទាំងជននេះសាកសពម្នាក់ទៀតហើយយើងសូមធ្វើការបង្ហាញស្លាកលេខរថយន្តសាំយ៉ុងគឺពាក្យស្លាកលេខគឺភ្នំពេញ2V0652 ភ្នំពេញ2V0652បាទនេះប្រិមិត្តទូទាំងជនជាទីគោរពនិងជាទីមេត្រីយើងឃើញថាទីតាំងនឹងចំណុចអាកាសហែកខាងលើដែលស្ថិតនៅតាមបណ្ដោយផ្លូវជាតិលេខ1បាទត្រង់បាទបណ្ដោយផ្លូវជាតិលេខ1ដែលស្ថិតនៅក្នុងភូមិចំឡងបាទឃុំកំពង់សង់ស្រុកប្រស្រាច់ខេត្តព្រៃវែងឬហេតុការគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍នេះពិតជាសាហាវរន្ធត់យ៉ាងខ្លាំងមែនទែនគឺរថយន្តនិងរថយន្តនឹងគឺមានការបុកគ្នាយ៉ាងពេញទំហឹងតែម្ដងបណ្ដាលឲ្យមនុស្សដែលធ្វើដំណើរនៅរថយន្តសាំយ៉ុងដែលមានការស្លាប់2នាក់បាទស្លាប់2នាក់ហើយម្នាក់ទៀតនឹងគឺមានការរបួសធ្ងន់ហើយដោយឡែកយើងងាកទៅមើលរថយន្តមួយទៀតនោះគឺព្រុសគឺស្លាប់ម្នាក់ដែរយ៉ាងណាយើងធ្វើការសាកសួរប្រជាពលរដ្ឋដែលគាត់ដឹងហើយការខាងលើបន្តិចជំរាបសួរលពូត្រូវជាមិននឹងសាច់ញាតិដែរលពូមកខ្ញុំត្រូវជាប្អូនថ្លៃគាត់អូប្អូនថ្លៃទេបាទបាទមុនពេលកើតទេដឹងគាត់ជិះរថយន្តម៉ៃគេដែរលពូគាត់ជិះរថយន្តសាំយ៉ុងនេះសាំយ៉ុងឲ្យគាត់ធ្វើដំណើរទៅណាដែរលពូគាត់ចេញពីទីពេទ្យចេញពីទីពេទ្យរុស្ស៊ីភ្នំពេញហ្នឹងឯងបាទពីណាធ្វើដំណើរពីនោះមកវិញបាទបាទឲ្យគាត់ដំណើរដែរជិះរថយន្តនឹងគ្នាគាត់ប៉ុន្មានអ្នកដែរ3នាក់3នាក់អូហើយស្លាប់ប្រហែលនេះបាទស្លាប់ពីរលបួសមួយលបួសកងឡានអូលបួសកងបាទកងឡានបាក់ជើងកងឡានបាក់ជើងប៉ុន្តែគាត់អត់ស្លាប់ទេបាទឥឡូវគេភ្ជួរទៅដល់ពេញហើយនៅកងឡានម្ដាយក៏ស្លាប់ដែរស្លាប់ដែរប៉ុន្តែនៅទីពេទ្យនេះយកគាត់ពីនឹងទៅហើយចូលទៅកន្លែងទីពេទ្យយកម្ដាយទៅជាមួយហើយគាត់ប្រុសកសិកម្មនឹងប្រុសអាយុគាត់ប្រហែលប៉ុន្មានដែរលោក53ទៅយ៉ាងម៉េចលពូដែរបាទបងបងថ្លៃខ្ញុំបងថ្លៃបាទនេះប្រព័ន្ធខ្ញុំនេះត្រូវជិះប្អូនគាត់បកើតប្អូនសាកសពហើយមុនពេលកើតហើយលពូដឹងពីណាគេតេតតងទៅលពូដែរលពូប្រព័ន្ធគាត់តេទៅប្រាប់ខ្ញុំបាទបាទថាគ្រូគាត់ឈ្មោះដែរឥឡូវគាត់ឈ្មោះដែរសុំបញ្ជាក់សុំឲ្យបងប្រុសដែរដៅវ៉ាន់ស៊ីដៅវ៉ាន់ស៊ីអាយុគាត់ប្រហែលប៉ុន្មាន53ហើយសាច់ញាតិដឹងអស់ហើយណាដឹងអស់ហើយបាទបាទដឹងអស់ហើយហើយសាកសពទៅយកទៅណាយកទៅទូបំមុនបាទយកទៅស្រុកកំណើតធ្វើបុណ្យតាមប្រពៃណីហើយចុះរថយន្តព្រុសមិនដែរហើយគេស្លាប់ប៉ុន្មានដែរខ្ញុំអត់ដឹងដែររថយន្តព្រុសនោះឃើញតកង់នោះនៅជាប់នឹងឥឡូវតកង់នៅជាប់បាទនៅជាប់ឡាននោះអត់ទាន់មានបងប្អូនណាមកស្រាវជ្រាវរកទេនៅគាត់គាត់ឈ្មោះដាក់មួយស៊ីណែបាទដាក់បាន់ស៊ីចំម្ដាយគាត់ម្ដាយទៀងស្អែមទៀងស្អែមបាទស្លាប់ដែរនៅទីពេទ្យពេទ្យយើងក្នុងរថយន្តគ្នា4នាក់តែ3ទេ3ស្លាប់2របួសធ្ងន់មួយនាក់បាទរបួសតកង់ទៀតតកង់ហើយមុនពេលកើតហេតុនឹងគាត់ធ្វើដំណើរទៅណាបុកគ្នាយ៉ាងម៉េចដែរលោកពូខ្ញុំអត់ដឹងដែរ
pruh nó đang đang quất mau Việt Nam ai từ Việt Nam cho đăng đá vào con đăng là mà đai khi ông hay bò thay nó quất chơi mau vì quên tranh thì tí pé đó rất vô nắng pé là quất từ sống bóng thay nhắm chua từ từ pé rau xí chua là rất vô nắng từ chun từ đã pé hai quất từ lọp vào quên đã pé ngay tranh thì pé nó rất vô nắng quất chua rất vô nắng từ do mà từ lọp vào quên á rất vô nắng cha đã pé chẳng từ vì miền cực lạnh chẳng đau với anh mờ chẳng ạ cha nó ngay rút vốn nó về chất sóc thôm chú bôi khi này con thằng lông cha chun tập pet đập pet ngay tranh tập pet nắng kia rồi pet kia áo tranh nắng của rút vốn từ từ gió từ lóc mà quên chẳng hạn bà miền cụ thân nạn chẳng vui thấy rắm đi mấy đai được cư nhà cư sao cha vì rắm vì đang giấy tham mai tiếp tôi đọc luôn con đấy bà bong trâu nhom tới quật thà quật mơ ở sàn hai quật đang thật quật mình chia hai tay mơ ở chặt quật tay bạn đại nhom đại nhom quật nơi khăm em tôi mà dụ chặt chiêng mà đại chưa đại cắt tay đập pe máu cô thạ chăng chăng á nhom đang làm miên pi anh dây thì tay pô miên đập pi tập ăn làm đang miên pi anh dây cha con pi cha pro con pi cha lấy bà con quật đang ai thay cha bà con quật thơ ca nằm đâu sọc phiền mỏng cha អរគុណច្រើនណាស់បងសៃណាចាចាអរគុណទូទៅជាបងប្រុសខ្ញុំជាប្អូនបកាតរបស់គាត់អរគុណច្រើនណាស់បាទអរគុណបាទទូទាសនិជនជាទីគោរពនិងជាទីមេត្រីរបស់អង្គភាពបណ្ដាញព័ត៌មានខ្លីខ្មែរនេះជាហេតុការណ៍មួយដែលកើតមានឡើងនៅតាមបណ្ដោយផ្លូវជាតិលេខ1ដែលស្ថិតនៅក្នុងភូមិរំលោចរឡងបាទឃុំកំពង់ប្រាសាទស្រុកប្រាសាទខេត្តព្រៃវែងបើតាមការលើកឡើងពីបងស្រីម្នាក់ដែលត្រូវជាប្អូនបង្កើតពីសាច់ញាតិភាគីម្ខាងដែលជាអ្នកជិ
ន់នេះគឺក្នុងរថយន្តជិះគ្នា3នាក់បាទហើយជិះគ្នា3នាក់ហើយម្នាក់ដែលត្រូវជាម្ដាយម្នាក់ទៀតដែលត្រូវជាកូនហើយដោយឡែកម្នាក់ទៀតត្រូវជាតកង់ហើយសូមជម្រាបថាតកង់ហ្នឹងគឺទៀះនៅក្បែរគាត់ទេប្រិមត្តទៀះជូនទៀះនៅក្បែរគាត់ទេហើយដល់ពេលម្ដាយគាត់ឈឺធ្ងន់ត្រូវបានជួលរថយន្តនេះធ្វើដំណើរទៅភ្នំពេញទៅប៉ារុស៊ីដល់ពេលចេញពីប៉ារុស៊ីមកមកដល់ទីតាំងនឹងចំណុចកើតហេតុខាងលើនេះហើយយើងមិនទាន់ដឹងថាបាទចំណុចកើតហេតុខាងលើដែលស្ថិតនៅក្នុងភូមិចំឡងបាទឃុំកំពង់ប្រាសាទស្រុកប្រាសាទខេត្តស្រុកកំពង់ត្បែកបាទខេត្តព្រៃវែងយ៉ាងនេះគឺត្រូវបានបុកគ្នាបាទជាមួយនឹងរថយន្តព្រុសមួយគ្រឿងដែលបើកបរដោយបរិសម្នាក់ដែលបានស្លាប់នៅក្នុងរថយន្តដែលមិនទាន់ដឹងសាច់ញាតិមកដល់ទីតាំងនឹងចំណុចកើតហេតុខាងលើហើយយ៉ាងណាមិញហេតុការណ៍ខាងលើនេះពិតជារន្ធត់មែនទែនបាទហើយពិតជារន្ធត់មែនទែនហើយការបុកនេះមិនដឹងថាគាត់បើកក្នុងស្ថានភាពបែបណាទេលឿននៅយូរយ៉ាងម៉េចទេប្រិមត្តទីតាំងជនយ៉ាងណាយើងធ្វើការសាកសួរសម្ភារជាមួយលោកមេប៉ុស្តិ៍បន្តិចជំរាបសួរលោកពូលោកពូមេប៉ុស្តិ៍ណាលោកពូម៉ោង1ហើយ5នាទី10នាទីម៉ោង1ហើយ5នាទីនឹងហើយប៉ុណ្ណឹងពេលកើតហេតុដឹងរថយន្តសាំយ៉ុងគាត់ធ្វើដំណើរទៅណាហេតុយើងព្រោះគាត់ធ្វើដំណើរទៅណាមុនកើតហេតុរថយន្តសាំយ៉ុងគាត់មកពីលិចមកពីភ្នំពេញហើយព្រោះគាត់មកធ្វើដំណើរពីកើតទៅលិចអញ្ចឹងប្រច្រាស់ផ្លូវគ្នាហើយម្ដងនេះគាត់បើកលឿនណាអានមកយើងតាមប៉ាសស្មានវាលឿនហើយគាត់តែលឿនណាបើខ្ទេចអស់ខ្ទេចអស់ចុះភីពីមួយខាងដែលបរិសម្នាក់ដែលទៅបាត់បង់អាយុជីវិតនៅក្នុងរថយន្តព្រោះសាច់ញាតិគាត់បានដឹងហើយគេមកគេមកដកឡើយផងសាច់ញាតិគេនឹងសាច់ញាតិគេមកហើយឥឡូវព្រោះក៏ចិត្តមកដល់ដែរក្រោយគេទេគាត់អត់ដឹងទេបាទនេះនេះយើងខ្ញុំគាត់អត់ដឹងទេមកគេមកពីប៉ោះបាទមានទូមកពីប៉ោះបាទប្រិមត្តទូទាសនជនជាទីគោរពនិងជាទីមេត្រីនេះហេតុការណ៍មួយដែលកើតមានឡើងនៅតាមបណ្ដោយផ្លូវជាតិលេខ1ដែលស្ថិតនៅក្នុងភូមិចំឡោភូមិគេបងបងភូមិបាទបងភូមិប្រាសាទស្រុកភូមិត្បែកភូមិចរឡងបាទភូមិប្រាសាទបាទដែលស្ថិតនៅក្នុងភូមិចរឡងឃុំប្រាសាទស្រុកកំពង់ត្បែកខេត្តព្រៃវែងគឺយើងឃើញថាហេតុការនៅទីតាំងចំណុចនេះផ្ទាល់កំណងគឺរន្ធត់មែនទែនគឺបណ្ដាលឲ្យមនុស្ស3នាក់ដែលនៅលើរថយន្តសាំយ៉ុងដែលធ្វើដំណើរពីភ្នំពេញបាទឆ្ពោះទៅស្រុកកំណើតគាត់នៅខាងខេត្តផ្សេងហើយស្រាប់តែមកដល់ទីតាំងនឹងចំណុចអាកាសហើយខាងលើត្រូវបានបុកគ្នាយ៉ាងពេញទំហឹងតែម្ដងបាទបណ្ដាលឲ្យបរោះម្នាក់ដែលជាអ្នកបើករថយន្តព្រុស
trời ban bắt bóng ở dụ chú vật lại hay dương những ca chú rúm sau sài anh đã số của anh là thôn mình tên hay cao của thân ra cho nít bất chìa được thuật mình tên bình tên chân bà sông chấm riệp tha hai ca càng lớn nữa cứ ta mà đòi phơi chiết liệt môi đã thân được không phun chấm lóng bà không cầm phun bờ sát sọc cầm phun bay khay phải vén cứ hai ca càng lớn nữa cứ bàn đào loi bò rong mà nhé đại chiến nhà bò bò rồi chôn pru bắt bong ở dụ chư vật đòi lấy dương nghệ từ mơ rồi chôn sam dòng từ vén cứ bắt bong ở dụ chư vật khi pin nhẹ rồi buốt thun mà nhé đại rôm rôm nào mà lúc bay nhẹ nơi không rồi chôn sam dòng hay sông chấm riệp tha xạ sọc đại mà lúc bây nhẹ đại thua đầm nào lơ được chôn xăm trong nó cứ bỏ ra mà nhẹ đại chia tập công tập ban mình chôn tới mình tìm về phim phim hay đời lấy mà nhẹ tiết đại thời chia mặt lại nhẹ sập đấy tập ban sập nơi mình tìm về đời sau được buồn muốn hay đời lấy bóng pro mình nhẹ tập ban sập nơi nó nhưng khi ta hay đời lấy nhưng nghĩ từ mưa được chôn pro vẫn cứ sập đầu nơi không được chôn tạm đóng phim tiền tiền chôn thì nhưng khi ta sập nơi lơ được chôn tạm đóng cứ đi ai sạch nhất đôi toàn một đó là premier tuyển chốn nè ba hay dân khởi thanh nơi thi tăng một đó là ba chia lệ mũi đã thân được không phong chờ lóng ba không cầm phong và sát sọc và sai khai bị vậy nhé cứ dân khởi thanh mới cam nhập a khang mình tên đó bị chia bỏ đại thua đậm nào nơi thi tăng chấm lại cả hai khang lớn nhất từ bạn cho mưa cho rùm mình tên đẹp con đang cứu thạch trả cho mỗi đời đồn thốt tèm rõng cứ bằng đá lôi mình nu buôn nẹ mà lúc bây nẹ sạp khôn ông bắt hết đi cứu thạch trả cho lôi ca bọc bó khoa ca bọc dặn bà thì xong chẳng biết thác cứ sạp bắt bóng ở dụ chứ bất tờ hơi nẹ để nâng lưu được chôn prú ní mình toàn khuyên sạch nhiệt một đọc tế ai đời lấy bà hợp chôn xăm giống cứ trời bán sạch nhiệt một đó lại bà hay dư nghĩa từ mưa khang bà hai khang cai giả lai giả cho phơi cũng có tiêm lư dùng chôn nước màu đó làm bấy stui và hở chôn nước đạn nơi khang lư làm bấy rong trăng thua cao đó sai tan về tệ thi này cho bạn hay đòi lại xả sót từ bán sai nhiệt cơ đồ chỉ công của sao do từ thua ca bồ chía tan một bên đi không phật sa sơn à bom mình đang hai càng lưới đấy bông tôm máu đấy bông à bom mình đang hai càng lưới đấy bông tôm máu đấy bông à ba hợp phim đã tu tiên sinh chôn ở chiết ti gấp lên chiết ti mệt trời ở sông chụp điệp thang hai ca càng lên đấy cứ tăng về liêm mong mui cả la bờ tam ca lực lang pi mình trời phong này tật đây không cầm phong và sát đại ban thua ca bằng hai cái đôi chiếc ca bắt đầu bắt được phía bom miền dương môn đường mình tết nhất cứ nơi về liêm mong mui cả la đầu giờ rồi chôn xăm giống nắng thua đầm náo rôm đầm náo khi nè bay nè ba tập công mà nè mà đại đường cấu đại thua đầm náo bị phun phình ba chụp bút từ sọc đầm náo đổi lấy rồi chôn pru để bảo bảo đòi bảo rõ mà nè nó cứ thua đầm náo bị khai xoay riêng làng từ phun phình mà đó là ti tăng nâng chấm nói cả hai càng lứa nơi cứ bay nơi nâng rôm cái đại mùi chả cháo tờ bàn bốc nia giằng pin tầm hưng tam đón cứ bần đa lòi mình nu bay nè rồi slap liêm liêm cào bị bốc nia giằng pin tầm hưng hay xong chuẩn bị thá cứ bỏ ra mình nè đại chiến nia bao bò được dùng pru hưng tờ bàn bắt bong ở dụ chỉ vật hay tôi làm pin đấy dương mình toàn khơi nhà sạch nhiệt còn mà đòi thế bà hay đòi lấy dương nghĩa từ mưa được dùng pru từ với sạch nhiệt ba mà đòi là tít tăng trong nội nhà cả hai khẳng lời hay hay nên riêng khơi thà sạ sọp bà nị sạ sọp bò rom nhẹ dương mình ai thua ca bằng hai người chết bàn thế tam bất tư nơi về liên này cứu thạ trả ra cho nếu mà tam ca lựa lang pi về chia bò rót có đôi chia khang mình tây phong này tập đây không một cục bông và sạt đại bàn prab ăn của phía khơi khmai dương môn đường mình tịch nếu cứ ba tăng về liên mong nuôi còn là nô hay về chia bò rót đứng tê mà nhóm tăng vì mong ba mong buôn chiêng ba mong buôn chiêng đại chúng thua đồng nào vì tiệt hà bọc nhóm mò vì không sanh ra đó mong vì chết mình mong đây
và mà đó phải tung một trăm đây một ban là thua cáp sai đôi xa thà bị chia bọc cái tê máu và là tê máu nhưng mà thua cáp sai mong trăm ta hai cao cũng lại ra cho nó tăng vì mong mùi còn lắm không phải tiền chun ba primer tu tes ni chun chi ti group ni chi ti metrei hat ka kutna chana cho ni pot chi ron thot man ten ba pot chi ron thot man ten ku som thua ka mo pi ni ko ni chi ka pdam phnya to do primer tu tes chun ko ni chi puk mai bong bon ka thua damna ka bao bo mi ka pong bjat khpu ba mo lech mo kaot mo tbo mo chieng tu bai ta nai khaet ka doy phlau lum thom ka doy mon sau mien neak baok ka doy tu bai chi yang na yeung trou ta mien ka pong bjat khpu dambei banchieh ni ka pi ni kutna chana cho đó cao miền lang đòi dương mưa mình khơi rồi cô dạ tha hẹn làm môi đại dương mưa mình khơi hay dương khơi than đi chỉ tha tha ta môi đại hạt ca của thạ trà cho môi đòi đồn thốt tai mà đó cứ bản đa loi mình lúc bay nhẹ ba slap phim phim cao bị bắn bốc kia giang pin đầm hưng bản đa loi mình lúc bay nhẹ slap một bùm mình nhẹ phim phim cao bị ca bốc kia đây là của thạ trà cho này hay đời lấy nhưng khơi tha ba hờ đồn stu đây ba hàng sọc cổng đầu bay như ban một ca stu lán tạ lơ để cho nó vô từ nửa atica than là có ba sọc cổng đầu bay rong trăng thưa ca đó sai được phía cầu hay đời lấy xạ sọc phía kia mà khang tiến đôi mình toàn khơi sạch nhiệt mà đó lấy primer tiền chốn ba giờ nát xong ở thưa ca chui xe mới tới dương ở toàn đăng tạ sinh nhiên bong pro mình đã đi tới đây slap này cú thả trà cho đi nhưng mà toàn đăng sạch nhiệt toàn tiết giờ nát xong ở thưa ca chui xe mới làm bấy rồi cho phù miền này ở sạch nhiệt còn bàn đồng bông dương thua ca bằng hai mà sẽ lại lên một hàng tiết mà đồng tiết làm bây ở tu tiên sẽ chôn bàn đồng xong chỉ biết thá sẽ lại lấy cứ được chôn mạng pru và tôi giờ ta để phép sẽ lại lấy cứ phồng phính p e w u đọc học sập p phồng phính p e w đọc cốt học sập p đại bọc bộ đòi bỏ rồi mà nãy ông trời ban bắt bỏ dụng chủ vật đấy cứ được chôn mạng pru tôi giờ ta và qua tập trạng là toàn khu nhà sạch nhiệt mà đó là primer tu tiên chôn đi thua cá chui xe mũi tơ hình đi nhưng mình toàn đăng ta tại sinh nhân quạt dạng na dạng này đi primer tu tiên chôn thì nhưng mình đăng tha quạt mũi thì phần tay dạng na mình tay chấm niên công công phong tại thua cá sai chi được có được chỉ cá sắc xa từ xã sọc làm bây giờ xoay đốt có được chỉ cá tập nhẹ tập nón từ sạch nhiệt có loại ban đăng primer tu tiên chôn ba dương thua ca sạc xuôi lập pu thì mới ở trong biết xuôi lập pu thời chi mấy chi nơi hàng mình tí á tí sa thiên nạc ca nó hay còn nắng còn nơi hàng có xuống sa thiên nạc ca ô có thứ ca này có xuống ba đỏ trắng nhom màu không niêm chuyển tại đây đây chẳng hay sa ca tới cái mèo ao quạt miền bắt đầu tới ao mì đây đó ก็นักกระทรวงสาธารณการบ่าគាត់ស្លាប់នេះនៅក្រសួងសាធារណការនៅនៅនៅនៅណាវិញក្រសួងសាធារណការនៅខេត្តយើងទៅសោបនេះនៅពេញបាទគាត់ធ្វើការនៅពេញណាក្រសួងសាធារណការនៅពេញណាពេញគាត់ឈ្មោះដែរលោកពូខ្ញុំចាក់ឈិនឈិនឈិនអាយុគាត់ខែប៉ុន្មានដែរអត់បាននេះខ្ញុំវាគាត់មានប្រពន្ធមានកូននៅលោកពូ អត់ខ្ញុំអត់មកគាត់ដល់ដឹងឈ្មោះលោកពូខ្ញុំមានធ្វើការជាមួយលោកពូហ៎អត់ទេគាត់ធ្វើថ្ងៃនោះខ្ញុំនៅខេត្តខ្ញុំធ្វើការនៅខេត្តប៉ុន្តែគេបានតាក់ទងមកលោកពូហ៎តែមិនទេគាត់ថាខ្ញុំជួយជួយក្នុងនាមថាសាធារណការដូចគ្នាយើងនៅទីគាត់នៅក្រសួងអូតាប់ទៅលោកពូអត់ដឹងទេគាត់ថាគាត់ធ្វើការជាមួយគ្នាហើយជួយផ្ដល់បាទគាត់មានតែឲ្យខាងក្រសួងខាងបងប្អូននេះអញ្ចឹងណាឥឡូវសាច់ញាតិគាត់បានដឹងនៅលោ
tha vi steh chara cho vi yut ya ba lupu ban dang chang te vi bava dai vi បាទបាទបាទទូតទេសនជនជាទីគោរពនិងជាទីមេត្រីនៃចការលើកឡើងរបស់លោកពូដែលគាត់បម្រើការងារខាងក្រសួងសាធារណការនៅក្រសួងនៅរាជធានីភ្នំពេញដែលបានស្គាល់បងប្រុសម្នាក់ដែលឈ្មោះថាឈិនឈិនដែលជួបប៉ាត់ហើយនៃគូត្រាចរាចរណ៍នៅតាមបណ្ដោយផ្លូវជាតិលេខ1យ៉ាងនេះគឺឥឡូវគាត់បានធ្វើការតំណែងតំណងទៅសាច់ញាតិគាត់មកដល់ឥឡូវហើយមកដល់គៀនស្វាយទៅហើយប្រិមិត្តទូតទេសនជនហើយ
dương miền ca chu rùm bà anh đã sâu rồi chỉ ca anh là thom mình tên chụp phun đi ca bắt bong ở dụ chụp vật bong ở pro mình này đại chùa phật hay mình cụ thể cái nào cho đi bà bất chia đồn thôn mình tên bà bất chia đồn thôn mình tên bà premier tu tiên sinh chôn ở bang pro mình đại chi nhà bang của chôn pro đại bộ tập đại dương ban thưa ca bằng hai nhất cứ quạt mua chân chín bà sọc cầm lá cột nó cứ do toàn đồng thế vận tải bang pro mình đại quạt thưa ca nông cửa xuống sàn thì nhà can chôn một nền cứ ban thưa ca từ nhà từ nông từ sạch nhiệt quạt hay là sạch nhiệt quạt ba mà đó là kinh xoay premier tu tiên sinh chôn hay hai ca cầu lớn ấy bật chơi được thốt mình tên này được lấy dương nghĩa từ mơ được chôn là sam dông từ vĩnh cứ trời ban sạch như đấy ban mặt đó là premier tu tiên chôn hay dương mà mình ca chôn room anh ở sâu anh ở thôn mình tên hay ca của thợ chà na chôn đấy premier tu tiên chôn ban này sạ sập quân đấy trời ban ba sập bắt bằng ở dụng chụp đấy tăng nơi bình liêm mong mui của la ba này sạ sập đại sập nơi lừa được chôn pru đại bảo bộ đội bỏ rò mình đại chi kỹ sư ta chung một chân chín đại chi mình trời bầm ra ca nghe nơi cửa xuống xa thì nhà ca được chôn nơi đi từ vùng pính đại lấy bằng pro mình đại tiên cứ quạt run nơi không ti tăng nông sông y tê bạn sập tiền mặt đai tiền côn mình tên cho phục cho mặt đai hơi giờ mình ca chu rum song sai anh đã xôn mình tên chụp phun đi cả bắt bằng ở dụ chụp vấn đi hay xông chụp biệt ta hay ca cửa lớn đi nơi vừa lia tăng bị máu nguôi còn la và tam ca bệnh chậm pin mình tây phun đi tập đây không có phun và xa lại ban ở đó bật sập phim mùi ông phim quay camera dương môn được mình tính cứ nơi vừa lia máu mùi còn la đại tây dịch ngày thì pram và khai của mùi cho năm ở pipon mà phơi mùi dương đi bà lấy tới ban sập bắt bò dụ chụp vấn tờ hơi đời lấy tờ công la nó cứ được bua thôn mình tên tờ ban tờ mình chun tờ mình tìm pet bà bên mặt tu tiên sinh chun là dương khương than nơi ti tăng chấm nói cả hai hàng lớn cứ miếng cam phía ba mình tên đâu giờ bị chia bờ đất đầy cột và bung là thua đầm nào nơi ta mình đòi ploy chi lịch mui đã thật được không phun trở lòng bà không có phun vào sát sọc có phun được bay khai bị bay như bà bà dương nghiệp từ mưa sạ sọp bò rò mà nẹt tiết luôn đại bàn bắt bò dù chỉ vấn đề tập bán côn chơi mà đó lấy phần biệt tiền chun ôi